Tuzaan caan zongah kan Lai miphun sinah vancung pennak thawngṭha i hrawm kho dingin Bawipa nih a kan zaangfah caah Bawipa cung kai lawmmi Pathian a min thiang ka thangṭhat i tuzaan i ka chim dingmi hi zumtu vialte nih Pathian fale nih kan i harh bikmi cu toidornak a si. Asinain Bawipa nih a duhmi cu i toidor hna seh ti a duh. Amah Bawipa Jesuh hrim ai toidor tuk. Cucaah cun hi thawngṭha hi ka chim pahnak zong um nain tuchun thla ka camnak ah hi chim ding hi ka thinlung a rat peng cah khan ka van chim ṭhan lai i thazaang la ṭi ding kan sawm hna. Bawipa sinah thla rak cam cio law na ngeih tikah Pathian duhnak zeidah a si ti thei bu tein ngeih khawh rak i zuam cio ti kha ka van in sawm duh hna. I minung hi Laimi hi kan piangthar ko nain toidornak he cun kan i hlat hrimhrim. Keimah tinak tu in kan khat. Bawipa nih le a kan cawnpiakmi kan zoh tikah toidornak lengmang ka si fawn. Cucaah cun Khrihfabu chungah miphun chungah innchungkhur khar ah kan herh bikmi a si ko tiin keimah cun ka hmuh. Ahohmanh ai toidor cian kan chuah lo caah toidornak kha kawl ve hau, Thiang Thlarau bawmh a hal hau. Mah cu kong cu kan i hrawmṭi hna lai. Jesuh Khrih nih kan Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiakmi cu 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 caan ah cun a zultu hna kha Jesuh sinah an ra i vancung pennak ah ahodah a ngan bik tiah an hal. Matthai ngan 18 a mi pakhat ah annih lamkaltu eh, lamkaltu pawl nih hin Bawipa Jesuh zultu an si caah khan keimah nih ka hei chawnh ning ahcun a zultu kan si a kan thimmi kan si kanmah kan ngan bik ko lai ti an ruah ṭheo lai ti ka zumh. Ahodah vancung pennak a ngan bik hnga ti an hal tikah Jesuh nih ngakchia te pakhat kha a auh i a hmai a dirter ti. Ngakchia pakhat kha auh i hmai a dirter. Annih cu nannih cu nan i thlen i hi hi ngakchia bantuk ah nan i can lo ahcun vancung pennak chungah nan lut bal lai lo ti. Ngakchia pakhat kha au hi ngakchia bantukin nan i thlen lo ahcun a ti. Ngakchia cu nu le pa nih kan sik kan velh hna zongah a rauh hlan ah nunu papa in kan ti khawh rih. An lung a thiang tuk. Sau deuh van sar man lo van kal tak ko ning law nu le pa a ṭhawng bik ah kan rel. Thil ti kho bik ah kan rel. Hi bantukin nan i thlen lo ahcun nan thinlung a thian lo ahcun nan i toidor lo ahcun ti kha si. Pathian pennak chungah cun nan lut bal lai lo ti kha si. Vancung pennak chungah nan lut bal lai lo. Vancung pennak chung i a ngan bik cu mi toi ah aa dor i hi ngakchia bantuk ah aa cangmi hi a si. Vancung pennak chung i a ngan bik a si dingmi cu Mi toi ah ai dor i hi ngakchia bantuk ah aa cangmi an si, hi an si tiah a ti. Cuahcun khamhnak kan co hnu ah pennak chungah dawtnak ram chungah thleidannak um lonak ram chungah Bawipa nih a kan tinhpiakmi chungah luh hau caah khan toidornak lo cun kan lut kho lai lo. Nawlngeihnak toidornak in luh hau. Thazaang thluak ṭhawnnak rumnak in luh khawh si lo ti kha kan chim lengmang. Peter kuat khatnak a ngan panga a hme paruk. Cucaah cun a ṭhawngmi Pathian kut toi ah toidor tein khua sau law amah nih an cawi a rem a ti tikah an cawisan hna an hlorh hna lai tiah a ti. A ṭhawngmi Pathian kut toi ah hin toidor tein um ko u. Amah nih a caan a rem a ti tikah aan hlorh hna lai ti kha si. Jeim ngan pali mi pahra zongah Bawipa hmai toidor tein um law amah nih aan hlorh hna lai tiah a ti. Ai lo. Cucaah kan miphun chungah kan Khrihfabu ah innchungkhur khar ah toidor nun Thiang Thlarau bawmh hal bu tein cawng ti ding in kan sawm hna. Keimah zong ka cawng cuahmah i ka cawng peng rih lai. Cucaah cun hika hin Khrihfabu chungah kan i toidor maw ti i check hau. Innchungkhur khar ah kan i toidor maw ti i check hau. Zeitluk in dah Pathian nih hin toi i phorhlawt ruamkai duh lo timi kha van langhter hmasat ka duh. Jeremiah ngan pakua mi 23 ah kan hmuhmi cu hi bangin Bawipa nih a ti, mifim nih a fimnak kha i phorhlaw hlah seh. Miṭhawng nih a thazaang kha i phorhlaw hlah seh. Mirum nih a rumnak kha phorhlaw hlah seh. Sihmanhsehlaw ahohmanh nih phorhlawt a duh a si ahcun hi tu hi i phorhlaw deuh seh. Keimah theih le hngal hi. Zeicahtiah keimah cu Bawipa ka si i a dong lomi dawtnak kha ka pek hna i vawlei cungah hin biading le dinnak kha ka tuah. Hi thil hna tu hi ka lunglawmhnak an si, tiah Bawipa nih a ti. Hi vawlei cung i nan sining vialte phorh awk tlak, phorhlawt awk tlak pakhat hmanh um lo. I phorhlaw hlah u, Bawipa nih ka duh lo ti ka si. Phorhlawt nan duh ahcun a dingmi, a ṭhami, a tuahtu Pathian an dawtu hna hngalhtu hi ka duhmi a si ee. Bawipa theih hngalhtu hi, Bawipa theih hngalh khotu na rak si tu hi i lawm ko ti ka si. Hi tu phorhlawt awk tlak hmanh an si deuh ti ka si. Leikan Ezekiel ngan 28 a hme li kan hmuh ṭhanmi cu nangmah cu an congtu dingah a sangmi cherub kan chiahpiak. Bawipa tlang thiang cungah khan na um i mei bantukin sen himhiam in a linmi lung lakah khan phorhlaw ngai nai chok. Na chuahri in na ṭhatlonak a langh ni tiang nang cu thil na tuahmi paoh ah soisel awk zeihmanh na um lo te. Ziah a ṭhat tukmi lawh ko ṭung. Pathian nih a cawisanmi pa Ezekiel ngan 28 a hme 14 ah na chuahri na ṭhat lonak a langh ni tiang hi nang cu thil na tuahmi ah soisel awk zeihmanh na um lo ti. A ṭhat ko ṭung, a ṭhami lawh ko ṭung. Na chawlehnak kha a ngan tuk a ngan tuk cang i phung zul duh lonak kha na lung chungah a khat i a ping ah na kal tiah a ti. Vawlei cung i khuasak tin tuknak ah a hlawh a tling tuk. A sipuai a business kha a ṭhan tuk caah Pathian phung Pathian nawlbia kha zul duh ti loin a ping ah a kal. Cucaah ningzahnak tlang in ningzahnak in Pathian tlang cung khan kan kan ṭhumh i ti. Cucaah cun nai phorhlawt tuk caah kan ṭhumh. Nangmah congtu cherub nih khan aan dawi i mei bantukin sen himhiam in a linmi lunglak khan aan ṭhawl. Pathian nih zeitluk in dah phorhlawt a duh lo. Ruamkai a duh lo. Keimah ti a duh lo. Pathian nih lungvar in ai dawhdawh in a ṭamhmi a ṭamhtu Pathian kha upat ṭihzah thluachuah petu dawh tein a sertu a sipuai awmintertu kha a nawl ngai ṭi cikcek loin amah tein lamdang ai ser Pathian phung a zul duh ti lo te. Cu bantuk cu kan Laitlang le kan miphun ah kan tam taktak. Laimi cu rum zong kan celh lo, minthan zong kan celh lo. Evangelist hmanh hi aw avan kan hman deuh deuh ah hin ai phorhlawmi bantukin a kalmi hi kan umpa umpami kan lo cu. Kan hlan i Pathian rian a ṭuanmi zong zei rel lo bantuk hna kan um cu. Kan i toidor lo. Laitlang zongah tuak lo van rum deuh deuh ah mi zei rel lo deuh deuh, lunglen deuh deuh, ning lo le cang lo in nupi a dang neih nolhnak hei ti te hna nu le va ṭhennak khi bantuk lawng te kan chuak dih. Damnak a kan petu, thluachuah kan petu, hell a kan chanhchuahtu Bawipa nawl ngaih ṭih amai toidor te um ding a simi tu kha kan tuah lo. Naa dawhnak nih khan na lung an puamter ti. Pathian nih dawh taktak in a ṭapmi nih khan a lung a puamter. Upatnak na hmuhmi karhter chinnak caah na fimnak kha a ping in na hman ti. Mi nih upat chin lengmang mi si na duh caah khan na fimnak Bawipa nih fimnak an pekmi kha Pathian duh ning in toidornak in hmang loin a ping in na hman. Vawlei ah khin kan hlonh i siangpahrang dang zohchun awkah khika khin kan kal ta. Mi vialte nih phorhlawt hi Pathian nih a duh lo ti theih dingah ka khin kan kal tak. A thil tuahmi kip ah soi awk um lo a si. Asinain a sipuai i awng min tuk ai dawhnak nih a phorhlawtter. Cucaah a lung a lian ai phorhlaw i ningzahnak tlang in a hlawt tikah mi nih phorhlawt a ṭhat lo theih ding ah khan ka khin kan kal ta. Pathian fale hna i toidor dingin biatak tein Bible cawnpiak ning tein Thiang Thlarau bawmh hal buin karhlang ṭi ding kan sawm hna. Biapi tuk. Cu nih cun a fiantermi cu Pathian hmai ah cun ahohmanh an i phorhlaw kho lo ti kha a si. Pathian hmai in ahohmanh an i phorhlaw kho lo ti. Zeicahtiah kan Pathian a lianngan tuk. Korin kuat khatnak a ngan pakhat a hmi kulu kua kan cawnpiak. A si atu atu kan atu kan miphun chung ah hin phorhlawtnak a um maw? A khat a tam tuk. Keimah kan i tinak a sang tuk. I thleidannak a fak tuk. A ngai ti ti cun aw toidornak hna cu nang na niam tuk, a sang tuk, a rum tuk, a lianngan tuk, a cawnnak a sang a niam ti nih a phan kho lo. A tuah kho lo. Bawipa sinah rawl ulhnak nan kawl hau cu toidornak hi a biapi tuk mi si. Biatak kan chim hna, facang ci pakhat cu vawlei ah tuh a si i a thih ta lo ahcun pakhat lawng a si peng ko. A thih ta lawng ah facang mu dang tampi a chuahter khawh a ti. Johan an 12 a me 24 ah. Fimnak kan cawng lai maw, tangka kan kawl lai maw, vawlei cung a dangdang vialte kan kawl lai maw, kawl, kawl ding an ṭha tuk, an ṭha tuk. A si khawh chungin kawl ding a si. Asinain ruah haumi cu Pathian he kan i pehtlaihnak ah hin Bawipa tel lo i fim, Bawipa tel lo i rum, Bawipa tel lo i hngalh ṭih a nung tuk. Cucaah Pathian rian kan ṭuannak hmanh ah hin keimah nai tinak a san tuk ahcun, na lung a lenh tuk ahcun, mi zei na rel lo ahcun, mi cungah nai chiah tuk ahcun khani khan Pathian lung a ton khawh lo caah le mizaw zong a damter khawh lo caah le mi nun zong a thletter khawh lo caah a santlaihnak a hmannak ai dang kha pawl kha a thiangmi Pathian he kan i pehtlaihnak ah hin mi damnak ah ai hmang kho ti lo. Khrihfabu damnak ah ai hmang kho ti lo. Toidornak cu ai dawh tuk. Cucaah toidor nun kan neih khawhnak ca dingah hin rawl te hna hi ni tam deuh ulnak nih hin a tuah khawh. Rawl kan ul deuhdeuh ahcun kan thinlung kan taksa a zor chin lengmang, a zor chin lengmang. Kan chung thlarau a ṭhang chin lengmang. Cucaah facang ci kan tuh tikah ai rawk a kuai a man i a hawng te kha a hong thut tikah a chungin a kung te hong keu i theipar tampi a tlai. Nan khuaruah khawhnak, nan thinlung, nan chunglei nun hi kha toidornak an dawntu a si ahcun khakha duhsah tein phen hei an hau. A man ai dang ka ti kha. Thiang Thlarau bawm kan hal lai cu ti cun kan chungin amah Jesuh Khrih kha amah lungput kha ai dawhnak kha a toidornak kha a hong langh tikah theipar ṭha tampi na tlai lai ee ti kha si. Kanmah lei kam i kan thil ti khawhnak hi a caan ahcun Bawipa a lawmhter lotu an si tawn. Amah sinin a rami thil ti khawhnak a biapi tukmi a si. Jesuh cu a ṭhu i a zul, zultu 12 hna cu a auh hna i mingan bik si a duhmi cu nauta bik ah le mi vialte sal ah aa chiah hrimhrim lai. Aa chiah hrimhrim awk a si tiah a ti. Marka ngan pakua rel ah 35 ah Jesuh nih a ṭhu i a zultu 12 hna cu a auh hna i mingan bik si a duhmi cu nauta bik ah le mi vialte sal ah aa chiah hrimhrim awk a si lai tiah a ti hna. Ai bing tilet minung kan ruah ning ai bing tilet. Mingan si kan duh ahcun Rianṭuannak hmun ah Khrihfabu innchungkhar kar ah. Tahchunhnak innchungkhar kar ah pa bik cu a lu bik kan si ko nain sal sinak ai thimi nan si lai. Ai toidormi nan si lai. Ti kha si. Khrihfabu in kan chim si ahcun hruaitu vialte pastor Khrihfa pan hruaitu a simi paohpaoh sal sinak nan i thim lai. Ai toidormi nan si lai. Nan nuncan nan ziaza toidornak mithlam a cuang, muisam a cuang lai. Mi vialte sal ah aa chia lai ti. Kan phan kho lai maw? Bawipa bawmhnak thawng in phak khawh a si ko. Atu vawlei cung minthang mi tampi hna a phan min tampi ko. Kan kawl lai, kan kawl lai. Phunghlawtnak nih hin rawknak ah mi a kalpi tawn i uanthlarnak lungthin nih hin tluknak ah a hruai tawn hna. Phungthluk bia ngan 16 a mi 18 ah. Phorhlawtnak nih hin Pathian duh lomi thil a si caah mi a rawkter, Khrihfabu a rawkter, nangmah an rawkter. Thluachuah an phih. Phorhlawt Bawipa nih duh lo. Kan i phorhlaw maw? Nanmah le nan Khrihfabu nan innchungkhur kha nan pawngkam cio zoh phorhlawtnak um maw? Na hmu ko lai. Phorh awk phorhlawt awk tlak zeihmanh um lo kan nei lo. Uanthlarnak lungthin nih hin tluknak ah mi hruai ti. Keimah i tinak, hawinak in ka sang i tinak, ka thiam i tinak nih hin Khrihfa kan nun ah mi damter kho ti lo. Kan zaw chin a kan tlukter dih, a kan hlohlok dih. Cucaah Bawipa nih a kan cawnpiakmi cu toidornak a si. Ka raithawinak cu toidornak lungthin hi a si. Maw Pathian toidornak lungthin le nawlngaimi hna lungthin hi na hlaw lai lo tiah a ti. Ho nih David siangpahrang nih ti. Salm fung 50 le fung khat relak hlei suinak ah. Ka raithawinak cu toidornak lungthin hi a si. Maw Pathian toidornak lungthin le nawlngaimi hna cu na hlaw bal hna lo ee. Thil ṭha kan hmuh tikah, kan theih tikah, a ngaitu, a theitu lawng si loin a zuan hnawh i a cohlang i a neitu si kan hau. A cheu nih an i thaw i toidor timi hi minung hmai mi nih toidor si ṭung lo. Minung zeitluk kan ṭhuat hna zongah Pathian fial ning kan tuah ca si ti cu. Minung hmai hmanh i ai toidor kho lomi cu Pathian hmai nih toidor kho bal lo. Ka zum nai sai lo. Kan pep lo ca tu si. Toidornak timi cu rianṭuannak ah cawn a hau, fale sinah cawn a hau, Khrihfabu ah cawn a hau. Thiang Thlarau bawmh hal peng hau. Ka bawm ti voi tampi ka chim bantukin toidornak lawng hi tangka kawl in kawl peng ve hau cu. Kan pale tampi nih kan cawnpiak lengmang. A chim ṭhanmi cu amah le amah a ngan aa chiami cu nauta chiah a si lai ti. Mi toi ah aa dormi cu mi ngan ah ser a si lai. Marka ngan eh, Luka ngan 14 a hme khat ah. Kanmah le kanmah hi Pathian nih a kan cawisan hlan ah Laimi cu kanmah mi mi cawisan hi kan uar tuk. Pathian cawisan tu hi a biapi mi si. Kanmah le kanmah kan i cawisang tuk, kan i porhlaw tuk. A har ngaimi thawngṭha tu zan ah ka chim. Keimah ca zong kai chim i kai ralring ve lai, ka kawl ve lai. Ka kawl cuahmah, ka kawl peng. Tampi ka co cang. Cutak kanmah le kanmah kan i cawisan i keimah kan i ti lio ah hin hawi cung cuang kan si rua kan tin Pathian thinlung kan rak tla tuk cang. Toidornak in kar kan hlan cuahmah i mi tangah kan i doi cuahmah, mi sualnak kan ngaihthiam, toidornak mi tang i kan i phah cuahmah hin an sung rua kan ti Pathian hmai teitu le Pathian hmai mithmai ṭha hmumi cawisanmi tu kan rak si deuh. Tette khan ding tampi kan nei hi kong ah. Bawipa kha ṭih, mi toi ah i dor law rumnak le upatnak le nunsaunak na hmuh lai. Phungthluk bia ngan 22 a hme pali ah. Bawipa kan kawlnak in Bawipa ṭih tiang kawl sila. Bawipa nih a duh lo tin tuah lo tuah ngam loin toidor a duh toidor dingin a nawl ngai cikcek in kawl usih law minung kan minung hawi rim ah toidor tiang in Pathian hi kawl usih law rumnak le upatnak le nunsaunak na hmuh lai. Bible hi a ṭhat tuk caah Bible chungah hin minung kan fimnak kan ziaṭhatnak kan thlachuamnak vancung kong vawlei kong thihnu kong nun lio kong ai ṭial dih. A ṭha tuk Pathian. Cucaah Bawipa kha ṭih mi toi ah i dor. Rumnak na kawl lengmang mi hi Bawipa sinah um. Ka pek lai ti si. Upatnak hmuh na duhmi Bawipa nih kan cawisan lai mi nih upatmi na si lai ti kha si. Nunsaunak chansaunak na kawlmi zong hi cuka cun an um ee. Bawipa a ṭihmi, Bawipa hmai ai toidormi hna sinah um ti si. Roma ngan 12 me pathum ah Bawipa nih vel an ngeih hna caah a kan pekmi laksawng ka hmuhmi thawngin hi bia hi nan dihlak sinah ka chim. Nanmah le nanmah kha a sang tuk ah i ruat hlah u. Nan sining te tu kha i hngal u law Bawipa nih zumhnak an pek hna ning cio ah nanmah le nanmah nan i ruah ning cio in siseh tiah a ti. Pathian hmai ah hin nanmah le nanmah a sang tuk ah i ruat hlah u. Thil ti kho ruat hlah u. Nan sining te tu kha i thei toidor te nung ko u. Sualnak kha mertak ko na phungthluk bia a ngan pathum chung kan hmuh bantukin nanmah le nanmah kha fim tuk a ruat hlah u. Sualnak kha mertak law Bawipa duh ning te nung ko. Chansaunak le nunsaunak le upatnak thluachuah an pek lai ti ka si ko. Cucaah nanmah le nanmah a sang tuk ruat hlah u. A sang tukmi, a lianngan tukmi Pathian kut tangah a ṭhu dirmi, a tlonglengmi kan si caah a cung sang tuk a si lo. I toidor u tiah kan cawnpiak Bawipa nih. Toidornak cu a har tuk vemi a kawl har tuk caah cuti men in hmuh khawh si lo. Biatak tein lungfahnak he a kawlmi rawl ulmi nih an hmuh ka ti kha. Cucaah hika hin kan miphun chungah a cawnnak a sangmi dirhmun sang ah a dirmi a kan hruaitu mirum mi milian nganmi hna hi toidor tein Bawipa nih kan zaangfah selaw um kho cio hna selaw aw anih cu cun a nun a cawnnak a sang hruaitu upa si kan miphun ah ṭihmi si upatmi a si nain a nun ai dawh tuk ai toidor tuk thluachuah hmu ding ai tlak tuk a Khrihfabu zoh u a innchungkhar khar zoh u a nun theipar zoh a tuahsernak zoh a nun ai dawh tuk Bawipa thlarau nih a thomh bak ai toidor tuk timi kan si ko lai cu miphun a len ngantertu a ceutertu kan si lai atu cu tlawmte van mi cung kan cuan tikah phorhlawt ruamkainak he puan bantuk kan ei a si le si lo kan lai miphun a khat Bawipa fihmi lungput si kha mi zei va rel lonak te hna i phorhlawtnak te hna mah le mah sang tuk i chiat te hna Bawipa hmai ah minau ta kan si lai Bawipa ca santlai lomi an si lai Bawipa nih a duhmi tu cu i toidor hna seh ti a kan duh a kan tinh piakmi a si Paul nih Paul zong nih tin a kan cawnpiak Lamkaltu a ngan pakul le hmele kua toidornak le mitthli he Bawipa sal ka si bangin Judah mi nih an ka rawi phiar ruangah harnak ing lengmang in ka rian ka ṭuan a ti. Paul hi mifim mithiam tuk a si nain Khrih he ni ton hnu ahcun puanchia tlek bantuk ka si ai ti chel. Pathian rian a ṭuannak in toidornak tein ka ṭuan ee tiah a ti. Mitthli he ka ṭuan ti. Bawipa sal ka si bangin khat khan ka ṭuan. Judah mi nih an ka rawi phiar ti. Palhnak ka nei na lo an ka rawi phiar ti ka si cu. Harnak ing lengmang in ka rian ka ṭuan tiah ti. Fawi te lek na ti lo. Temtuarnak he mitthli he ṭai hramnak he sal sinak a thimnak he toidornak he ka ṭuan a ti. A sia kan nih ṭuan ning te. Nangmah le keimah kan zate te innchungkhar kar kan nunning hi te. American ram ah hin American ram in ka chim si ahcun inn a nei bal lomi nih inn kum tampi sa kum 30 agreement sa cho in kan cawk kan lung a lian sawsawh. Motor ṭha kan i cit kan lung a lian sawsawh. Kan hong cawng deuhdeuh kan lung a lian sawsawh. Bawipa nih hi a duhmi si lo. Kan phak ka kan sifah Malaysia kuam Lai lei kan sining kha philh awkah Bawipa nih kan cawnpiak. Toidor te ni ka ram in ṭhang u, fimnak cawng ko u, a phunphun cawng dih hna. Toidor tein ṭhang u. Inn ṭha nan lei ngeih ruangah Bawipa hmai kun chin lengmang u. Bawipa sin lawmhnak bia chim u. Nan fim ruang nan thiam ruangah i toidor u ti kha si. Kan phangka nan phakka cio ramdang phan mi vialte Lai lei zongah kan si dih ko. Apartment kan um motor chia te kan nei le hodai phawhlaw bal. Atu cu mi zei rel kan khat dih. Alek in kan lek dih. Hihi theipar hi kan zun caan a phan ti lai cu. Thawngṭha bia adang kan chim ṭhan ti lai. Bawipa na kan tinhpiak mi si lo hi. Ka u le ka nau hna, nan lungthin kha ṭha oh, Filipi a ngan pali a hme pariat ah ka u le ka nau hna, nan lungthin kha a ṭha le thangṭhat awk a tlakmi thil in khahter hna u. A taktak a simi thil, a sunglawimi thil, a hmaanmi thil, aa dawhmi thil le upat awk a tlakmi in khahter hna u ti. Pathian nih a cohlanmi lungthin, toidornak, a ṭhami thil in khahter hna u. A taktak a simi thil, a sunglawimi thil, a hmaanmi thil, aa dawmi thil, upat awk a tlakmi thil in nan chung ah khahter u ti. Cucu Bawipa cawnpiakmi si ko. Le atu chan zumtu kan sining han ai kalh tuk, ai lo lo tuk. Kan zia ṭha lo, kan lung a lian. Kan Lai miphun kan ningpin kan kan i tap dih. Ruangah vancung pennak Jesuh cawnpiaknak kan pemh lo ca si ko. Nan lak i a ngan bik cu nan sal a si awk si. Amah le amah aa ngantermi cu ṭhumh an si lai i mi toi aa dormi cu mingan ah ser an si lai. Ka rel cangmi he ai lo ngai ko. Matthai ngan 23 he pahra 11 12 ah kan hmuh. Nan lak i a ngan bik si a duhmi cu nan sal sal sinak i thim seh ti bak ka si ko. Nan nanmah le nanmah nan nganter ahcun ṭhumh nan si lai. Mi toi ai dormi cu mingan ah ser an si lai ti bak si ko. Cucaah Pathian a um taktak caah kanmah nih kan hngalhmi chim sawsawh si loin Bible bia kan lakmi si caah Pathian bia a si caah hihi na zuanhnawh ve kan zuanhnawh ve si ahcun Bawipa nih a kan zaangfah lai a ra laimi caan ah theipar tampi Laimi lak a tlai lai. Ai dawhmi thil a tlai lai. Cathiang nih mifim mi hna fimnak cu ka hrawh lai i cathiam mi hna hngalhnak cu ka hnon lai a ti. Korin kuat khatnak a ngan pakhat a hme le kua. Cucaah cu nih cun nan mifim hna cu khuazei ah dah an chiah hna? Nan cathiam hna zong cu tah vawlei fimnak in bia al thiam hna kha tah vawlei fimnak hi cu hruh a si ti kha Pathian nih a langhter. Hi kan chim duhmi cu Pathian tel lo i fim hrimhrim cu Pathian caah santlai lo ti ka duh si. A chim duhmi cu kan lung a fiang ko. Pathian tel lo i fim cawn Bawipa nih a duhmi phun si lo. Minung nih amah fimnak in Pathian hngalh khawh lo ding kha Pathian nih a fimnak in a rak tuahmi a si ti. Scientist nih an fimnak in Pathian hngal kho lo. Lai pa fim bik, Lai pa thiam bik na si zongah nangmah fimnak in Thiang Thlarau biathli tin na thei kho lele lo. Pathian na zum kho lele lo. Pathian nih a thuh ti. Minung hrinnak, nu hrinnak thluak in hngalh khawh lo ding Pathian a thuh bak in a thuh ti. A thuh ti. Kan chimmi hruh bia tu hin Pathian nih zumhnak a ngeimi cu khamh a duh hna ti. Kan chimmi vawleicung mi ca hruh thil a lomi tu in hihi a zumi a cohlangmi tu Pathian nih khamh a duh hna zumhnak ngeimi ti. Cucaah Pathian fale hna minung fimnak timi le Pathian sin rami fimnak ai dang. Hi vawlei fimnak sawsawh cu kan thih tikah a lo lak dih ding si. Hi Pathian sin rami fimnak cu zungzal vancung ah a kan phakpi ding fimnak. Vawlei thluachuah kan hmuhpi a kan a kan hmuhter duh. Pennak chung kan tlonlennak ah thluachuah a kan pe ding fimnak a si. Hi kong ah hin palsual hrimhrim hlah u. Nan lakah ka fim tiah aa ruatmi nan um ahcun ka chim duhmi cu hi vawleicung fimnak in ka fim ti aa ruatmi nan um ahcun ka ti duhnak a si. Mifim ngaingai a si khawh nakhnga mihrut ah i cang seh. Kawl Korin kuat khat a ngan pathum mei le dah. Mifim ngaingai Khrih fimnak toidornak na neih khawhnak ca ding ah hin mihrut bantukin na si ta hau ti. Paul nih ka fim ngai ka thiam ngai ai ti i Khrihfa tu a hrem i Khrih dawtnak amah Khrih nih a van theihter tikah ai palhnak kong tampi a kan cawnpiak a kan cawnpiak. Khikhi a chim duhmi si. Mifim ngaingai si khawh nakhnga mihrut ah i cang seh kan ti. Mifim nih cun fimnak bia an chim i a hmaanmi bia kha an kaa in a chuak. Salm fung 30 le fung sarih relnak 30 ah mifim nih cun fimnak bia an chim i a hmaanmi bia an kaa in a chuak. Khana pawl ka zei bantuk minung dah an si? 31 nak ah khan a Pathian nawlbia kha a lung chungah aa chia i zeitik hmanh ah a kaltak bal lo ti. Mifim, mirum, milian ngan, sifak, santlai lo Pathian a zummi vialte kan zate kan si tikah kan, kan zate. Pathian nawlbia kha a lung chungah i chiah peng kha biapi tuk. Zeitik hmanh ah a kaltak bal lo ti. A Pathian nawlbia kha a lung chungah ai chiahmi pa cu fimnak bia kha a kaan a chim i a hmaanmi kha a kaan a chuak. Cu pa cu cu nu cu zeitik hmanh ah a lung chungah Pathian nawlbia kha a kaltak bal lo ee tiah a kan cawnpiak. Cucaah zei thil kan tuah hmanh ah Bawipa hi si peng a hau. Bawipa nawlbia kha a kan a kan hruaitu ah kan thinlung ah chiah peng hau. Pathian bia kha mu biapi tuk mi si. Zeicahtiah mi cu amah le amah kha ka ṭha tiin aa ruah ahhin Pathian nih a cohlan a si lo. Bawipa nih a ṭha tiin a ruah lawng ah hin a cohlan a si ti. Korin kuat hnihnak a ngan pahra hme rit ah kanmah le kanmah a ṭha tuk cio kan i hmuh asinain cuai a kan thlaitu le hma a kan petu cu Pathian a si. Kan nunning le Bible hi zohchih peng a hau. Kan i hruai ning zong Bible zohchih peng a hau. Cucaah Bible nih na si a kan timi cu kan si tinak si ko. Cuah cun Bawipa nih a kan cawnpiak bantukin kanmah le kanmah kan i ṭha kan tling kan tinak Bawipa nih na tling timi tu si, si ding hi kan i zuam awk a si. Cuah cun toidornak kong a kan cawnpiak lengmang Bawipa nih. Hika hin kan hmuhmi cu Marka ngan pahra relnak 42 in kan van zoh lai. Cucaah Jesuh nih an dihlak in a auh hna i vawlei cungah cun uktu bawi hna nih a uk in an ukmi michia hna cu a lal in an lal hnawh tawn hna i hruaitu hna nih a uk in an uk an uk tawn hna ti kha nan hngalh ti cu nan hngalh. Sihmanhsehlaw nannih cu hi bantukin nan si awk si lo. Mingan si a duhmi cu nan sinum a si awk si. Mingan si duhmi nan sinum a si awk si. Bawi cem si duhmi cu nan dihlak sal a si awk si ti. 45 nak ah zeicahtiah mi fapa hmanh hi rian ṭuan piakmi si awkah ka rat ṭung lo. Midang rian ṭuan piaktu si awk le mi tampi tlanh ding ca i ka nunnak pek awkah pei ka rat cu tiah a ti. Ho nih dah ti? Jesuh Khrih nih ti. Zeicahtiah mi fapa hmanh hi nanmah nih ka rian ṭuan piak i bawi rian ṭuan i ṭuan i si dingah ka rat ṭung lo. Nanmah rian ṭuan piak awk, nanmah ca thih ding, nanmah sal sinak i thim dingah pei ka rat deuhmi si cu nan hell tla dingmi tlantu dingah thihnak fak bik i thi dingah ka nunnak hrimhrim hi zua loin vailamtah cung i thi dingah cucun nannih luatnak ca dingah pei ka rat cu ti kha si ko. Kan Bawipa Jesuh Khrih ai toidor tuk. Ai toidor tuk. A kan hruaitu kan Bawipa Jesuh Khrih ai toidor tuk. Cutluk ai toidormi cu cawrawl einak kuang ai thim amak tuk thluak nih zo lo. Mi ke a ṭawl. Tha an tim lengmang a zaam lengmang. Sal sinak ai thim. Ai toidor minung hawi hrim ah sin ai toidor. Nanmah rian ṭuan pe awk le nanmah tlanh awk tu ka ra tiah a ti. Kan Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiakmi a si. Hihi thawngṭha kan theih cang hnu le hi Bible caang kan rel lengmang hnu ahcun zeitindah kan nun awk si ti kha pakhat cio nih kan thinlung chungah biaceihtu kan i ser hau. Kan ruah hau, kan tuaktan hau. Ka salnak in a mitcaw deuhmi an um hnga maw? Ka thlahmi ka lamkaltu nakin a hna chiat deuhmi an um hnga maw? Profet Isaiah nih Jesuh kong a rak phuan tikah kan Bawipa Jesuh kong a phuan tikah kan Bawipa cu a fim tuk nain mihrut ai cannak kong kha a chim. Ka sal nakin a mit a caw deuhmi an um ti hnga maw? Ka thlahmi ka lamkaltu nakin a hna chiat deuhmi an um hnga maw? Hi tluk a fim i cu tluk cun sal sinak ai thim i mihrut bantuk ah ai cang ee tiah a ti. Ai toidor. Kannih kan sining teh zeidah a si? Nanmah zohkhenh awkah chiahmi hna kha a uk in va uk hna hlah u. Sihmanhsehlaw an in zohchunh dawk ding tu eh zohchunh ding tu in si i zuam u tiah kan nawl hna tiah a ti. Peter kuat khatnak a ngan panga hme pathum ah nanmah zohkhenhtu dingah zohkhenh awkah an chiahmi hna Khrihfabu an si pek rianṭuannak hmun an si pek ah a uk in uk hna hlah u phundang in a lal lal nawn hna hlah u na nunning na sining kha zohchunh awk tlak tu in si piak hna u zuam piak hna u na ṭhatnak tu kha i cawn ding in si piak hna u ti kha si. Cucaah tukhal bawi bik kha a rat tikah a ziam kho lomi sunparnak bawi luchin kha nan hmuh lai. Palinak ah. Cucaah tukhal bawi bawi bik a rat tikah khati na si man kha, nai toidor man kha, na temtuar man kha a ziam kho lomi sunparnak luchin kha na hmuh lai ee tiah kan cawnpiak. Philippian ngan pahnih hme pasarih ah amah lungtho te tu in cu vialte cu a hlawt dih i sal sinak tu kha aa lak. Minung bantuk ah a cang i minung mui in a lang. Mi te aa dor i nawlngeihnak lam kha thih tiang in a zulh, vailam cung thihnak kha. Hi ruangah hin cunglei a sannak bik hmun ah khin Pathian nih a cawi i min vialte lak i min cungnung bik kha a pek. Nizan ah ka chim cang tlawmpal mu. Kan Bawipa a kan tlanhtu Jesuh Khrih nih hin Pathian tluk sinak kha a nei ko nain cu vialte cu amah lungtho tein a hlawt dih i minung bantuk ai cang Pathian fa a lianngan tukmi a si nain minung mui nih lang toidor tein a um nawl ngai tein a um a cunglei kan hmuhmi cu sal sinak kha a lak fawn hi ruangah min vialte lakah min cungnung bik kha a pe kannih zong Jesuh Khrih kan thlarau um ve ko ahcun hihi phak cu a har ngai lai nain biatak tein kan kawl cio hau rawl kan ulh hau nun kan cawn hau Nan dihlak in toidornak puan kha ei u law pakhat le pakhat i bawm u. Zeicahtiah Cathiang nih Pathian nih milungpuam cu a doh hna i mi toi mi toidor cu mi toidor cu vel kha a pek hna tiah a ti. Peter kuat khatnak ngan panga hme panga nan dihlak in toidornak puan kha ei u law pakhat le pakhat i bawm u. Zeicahtiah Cathiang nih Pathian nih milungpuam cu a doh hna i mi toidor cu vel kha a pek hna tiah zeidah kan i thim lai ti kha si a biapi tuk toidornak puan nan neih lai ee a ṭha tukmi a si hika hin nizan ah khan Joseph kong tlawmpal te ka chim i tlawmpal te van chim ṭhan ka duhmi cu Genesis a ngan 37 in a ngan 47 hrawnghrang tiang kan zoh si ahcun Joseph tlangval note kum 17 a simi pa cu a unau nih an zuarnak kong kan theih dih. Potiphar inn chung i a va um tikah sal sinak rian a va ṭuan tikah nawl a ngai tuk, ai toidor tuk, a dinfel tuk caah nangmah pa na biakmi Pathian ruangah kan sin in um ruangah hin kan innchungkhur karah thluachuah a tlung ti kha si. A umnak minung cu Khrihfa an si lo nain amah Pathian a ṭih tukmi, ai toidor tukmi, nawl a ngai tukmi pa sal rian cu kan theih bantukin sal rian a ṭuannak ah Pathian nih a ka hmuh peng ko ti nun nei in toidor dingfel taktak i rian ṭuanmi pa biakinn phak caan zong a nei lomi pa kha khuaruahhar taktak in Pathian nih a cawisannak kong kan hmuh. Tawinak tein chim ko ning law ka chim pah lengmang mi si ko nain nolh ṭhan usih law mu. Ahohmanh kha teitu si cian kan chuah lo caah kan tuaktan cio lai ka ti kha. Potiphar a bawipa nih a um lo karah ai uar tukmi pa kha midawh pumra ṭha si caah a nupi nih a duh timi kan hmuh. A nupi nih ihpi dingah a sawm lengmang nain a duh lo timi kan hmuh. Ka bawipa nih hin mu na inn chung i ummi vialte thil tok thamnak nawl a ka pek ko. Nangmah dah ti lo cu. Pathian nih a kan hmuh ti a duh bak. Cu lawng si lo. A tawinak in chim kan duh caah an pa hong lawi tikah a nupi nih a sining a chim tikah a thin mei bantuk a alh cang. A thah dingmi hna, tedan pek dingmi hna, a hngawng cik ding a simi hna thonginn chungah a chiahnak kha kan hmuh. Voikhat cu mang man eh, an hong tho ti si an ihnak in. Kha zawn te chim ka duhmi cu kha ka inn chungin thong chung a kalpi lai ah hin ai phi sin lo. Ka palh lo ee, na nupi a palh ee ti chim lo. A ka sawm lengmang nain ka duh lo ti chim lo. Pathian nih a kan hmuh ko ti te si ko lai mu. A theih dih ti te si ko lai. Thong chungah nawl ngai tein a va lut ṭhiam, toidornak a va lut ṭhiam. Nang le kei cu si si law, ka pal lo nak ahcun thi ka ngamh kan ti lai. Atu a tuak hmanh. Taza ai cuai pengmi zong, ai ngai thiam duh lomi zong, ai ṭhenmi zong, ai hngalmi zong, ai si pengmi Khrihfa lawngte kan si. Biakinn chung i ṭhumi lawngte kan si. Anih cu si lo. Bawipa nih a ka hmuh peng ko ti kha a theih tuk caah ai phi sin lo. Kan nih cu si lo sini lawyer kan i hlan hnga le kan dong ti hnga lo. Anih cu si lo. Hi Bible ca tuaktan na rel ahcun thluak rin a zo lo. Vancung pennak thawngṭha si. Oi khat cu a hawile pahnih he an hong thawh tikah a hawile pahnih cu an muisam a panh lo tikah ka kawi zeitindah cuti nan sin nan muihmai a panh lo e ti tikah cun an mang an chim ve tikah nang hi na hngawng lek si lai nang hi na bawipa sin na kir lai a ti tikah a ti ning tein a si taktak. Cu tikah cun a, a bawipa sin a kirmi kha rak ka phil te hlah mu tiah bia cah. Nawl a ngai tukmi ai tor tukmi Joseph cu Bawipa nih cawisan a duh tuk caah an ram i khuaruahhar thil a tlungmi kongah ahohmanh let kho tu um lo. Siangpahrang mang kha siangpahrang kha Bawipa nih mang a manhter tikah an ram i a tlung dingmi thil a si tikah an ram mang leh thiam vialte nih an let kho bak lo. Joseph ca Pathian nih chiahpiak. Bawipa nih cawisan ai ngeih tuk. Ai toidor tukmi pa kha cawisan lai ai ngeih tuk. Cu tikah thong chung i an rak chuahmi a hngawng lek a si lomi cik a si lomi a luatmi pa kha rak ka philh te hlah mu timi pa a lung rak fim cang. Ka bawipa siangpahrang thong chungah khika hmun ah khan thong kan rak tlak lio ah mang le thiammi Judah tlangval no Joseph um ko ti ka si. A rannak an auh tikah a mang a lehpiakmi kong kan thei. Amang a lehmi ah na ram chungah neipi kum sarih a tlung lai. A um bal lomi a si lai, khuaruahhar a si ko lai ti khi si ko chim duhnak. A dih bak in mangṭam fak tuk a tlun lai caah rawl vui lio rawl khon a thiammi a fimmi thim hna law na ram chung an kawl hna law cu a vui lio caan ah cun ṭha tein a khon hna lai i mangṭam in nan him lai ti kha chim duhnak si. Cu tikah cun ka ram chungah hin nangmah tluk a fim ding ka hmu hna lo ti. Ti kha a chim duhnak si. Nangmah kan thim colh ti. Unau nih rak huatmi pa, rak zuarmi pa, sal sinak a sim ai thim in sal rian a ṭuanmi pa, thi te seh te thongthlakmi pa, vantawng in a cawisannak ruang hi zei si hnga? Nawl a ngai tuk, ai toidor tuk. A nun duh nung tuk. Phundang phundang i chim si ahcun a unau vialte an rat tik zong ah khan a tawinak in chim ko si law. A hmai ah an kun tuk ah an ṭap. An ṭih tuk. An nau a si a van i langhter a van chim tik zong ah an ṭih chinchin. A kan tongh lai, a kan thah lai ti, ti an ṭih. Anih cu si lo. A lungput ai dawh tuk. Joseph lungput hi vancung pennak lungput a si. Ka u le ka, ka u le hna nan ngaihchia hlah, nan naupa ka si. Keimah nih ka pa innchungkhur khar vialte kan zohkhenh cang hna lai ti. Nang le kei cu si law a caan a rem lio si ka tongh cang hna lai ti si lai cu. Atu Khrihfa zia ti si cu. Khrihfabu chung hrim ah cu kan zia si cu. Bible nih a kan cawnpiak ning le tuchan zumtu hi kan kal ning ai lo lo. Khamhnak tiang cu kan co sawk e. A poi taktak. Joseph hi million ngan tuk ah Bawipa nih a cawisan. Nun kum 33 chung a caw ve thong chungah. Sinum ah sinum a tuan chel thong a tlak chel a si. Cucaah Pathian fale hna hika hin zeitindah kan kan chim a ṭhat lai? Kan miphun ning pi in kan nih Laimi cu biakinn hi zei poah ah kan ṭhut dirnak le kan chimphuannak si caah ramdang zongah Laitlang zongah pastor tein kan thok lai, Khrihfa pa in kan thok lai, evangelist in kan thok lai, innchungkhur ka nu le pa in kan thok lai. A kan uktu hruaitu hna zong nih thok hna seh. Pathian hmai ah ai toidormi hi Bawipa nih milian ngan ah cawisan duh hna. Nawl a ngaimi mu a biapi tukmi a si. Hi thawngṭha ai hrawmmi kan Lai miphun ning pi in Khrihfabu ning mi piangthar vialte mi zei milian ngan miniam vialte kan zate in hi thawngṭha ai hrawmmi vialte nih toidor nun kan cawng lai, kan kawl lai, kan kawl lai, kan kawl lai. Thiang Thlarau tel loin tuah khawhmi, tei khawhmi kan neih lo caah Thiang Thlarau tel lo i kan tuah khawhmi cu ka rak ti, ka rak tuah, ka rak dawt bal hna, ka tipi hna, ka rak bawmh hna ti lawng te si caah, kanmah credit lawng te, kanmah min ṭhatnak lawng te si caah toidornak tu cu Jesuh nih a kan bawmh i Bawipa nih Pathian nih a kan bawmh i amah thawng in kan tuah khawh. Amah nih damnak nunnak kan pe hlah seh kan tuah kho lai lo. Nangmah le keimah chim rih lo. Cu caan ah cun a zultu hna kha Jesuh sinah cun an ra i vancung pennak chung ahodah a ngan bik ti an hal. Jesuh nih ngakchia te pakhat kha a auh i a hmai a dirter. Nannih cu nan i thlen i ngakchia bantuk ah nan i can lo ahcun vancung pennak chungah cun nan lut bal lai lo ti. Keimah chimmi si lo, Jesuh chimmi si ko. Vancung pennak chung i a ngan bik cu mi toi ah aa dor i hi ngakchia bantuk i aa cangmi an si tiah a ti. Vancung pennak chung i ummi ka bantuk khan si. Mi toi ah aa dor i sal sinak ai thimmi kha mi ngan an si lai ee tiah a ti. Cucaah a ṭhawngmi Pathian kut toi ah toidor tein khua sau law amah nih a caan a rem ti tikah a cawisan hna lai ti a si. Atu kan Lai miphun lakah minung kan si caah Mirang hna kan upat tuk hna i minak hna kan thlanglamh ngai hna, miphun dang hna kan thlanglamh ngai hna bantuk khin kan thinlung ah khin a um tawn cu. Sangṭha kan kawl cu a ṭha ko e. Mirang zong cu upat ding si ko e. Asinain Laimi kan sining le kan muisam le kan sining i tuak lo hin a ngai ti cun Mirang sang in kan cawk hna khi Mirang pawl an lungrawk tuk lai cu. Khi kan si caah kan nih cu khoika sang khoika khua kan um hmanh ah Bawipa nih a kan chiahnak hmun cio ah hin toidor tein Bible he ai ṭhen lomi si, thlacam he ai ṭhen lomi si, nuncawn he ai ṭhen lomi si, toidornak, nun thianhlimnak, Bawipa ṭih, Bawipa nawl ngeih kha Tangka kan kawl bantuk kan kawl cuahmah tikah vancung pennak chungah hin kan ṭhutdirnak chung hi bantuk kan phan kho lai i miphun lian ngan ah Bawipa nih kan cawisan lai i atu ah kan pawngkam mi vialte nih aw an phak ah zei huhan si ṭung lo, an nuncan ziaza in siseh, an i toidor khawh ning, an ṭhat khawh ning timi kan si lai. Cucaah kan miphun ning pi in Pathian hmai toidor tein khua sa si law, pakhat le pakhat i ngaithiam si, i hmu thiam si, i daw cikcek u si law, Pathian nih sunparnak co lai. Pathian nih a caan a za ti tikah a kan cawisan lai. Vancung pennak thawngṭha kan i hrawmmi a nungmi Pathian nih kan miphun ning pi caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Sunparnak le pannak vialte Bawipa ta si ko seh.